Dan, ¿qué pediste? Una mechada bonga. ¿Y está buena? Está rica. Qué rico. Muy buenas a todos, ¿cómo están? Un nuevo capítulo en el canal y hoy estoy en Opiparo Track, un emprendimiento de mi primo y sus amigos, el cual está muy bueno. La Fran probó la burger y está buena. A mí me están preparando algo especial, un poco más contundente para comerlo en el canal. Creo que se va a llamar Opiparo Challenge. Son 4 hamburguesas. Espero que esté buena, me dijeron que sí. Vamos a esperar un poquito más y pronto se las muestro. Ya. ¿Cuánto pesa? Ven a ver esto. Esta pesa 650 gramos. Oh. Mira, Fran. Sí, más fácil comerla. Pepinillo, tomate, salsa mexicana, queso azul derretido. ¿Puedes ver si se está viendo?
rica, un invento. Gracias a Opíparo Track. Le faltó un poquito de aliño a la hamburguesa, pero está rica, está bien hecha. Y no se lo pierdan, síganlo en su página de Facebook, en su Instagram, donde dicen dónde van a estar todos los días. Que estén muy bien, cuiden, suscríbanse, like, compartan el video y nos vemos en la próxima. Adiós.